Tema glamuuri ihalus on ilmselgelt tõde. See ei olnud fassaad. Ta armastas väga häid riideid. Ta armastas väga häid aksessuaare, kallid aksessuaare. Ta armastas väga häid autosid, et ei olnud siin ilma asjata näiteks selles samas 2002. Aasta lõpusaates ka uhke BMW, mis teda sõidutas. Talle meeldis ilus ja uhke elu ja ta ei varjanud seda.